Ringraziamo a Marieddu chi nos at nos at cherfiu invitare a custa a custa manifestazione, custa bellissima manifestazione, credo chi at onore, in particolare in custu casu at onore a sas eminas e almeno ia cumpresu chi bisonzat de de si mòvere in qualunque diretzione siat, bisonzat de àere. Gratzie. Ti ringrazio meda mi ch'as postu in custu mundu Ego lu credio pare ma banana invece si est tundu So ruttu tantas bortas ma so semper arrizzau Male non dd'as atupau, no chergai totu irmentiau. Non nos as tratau Mancu meda bene, curpa ti nd'at eo biviu, mi ch'apo manniau finzas s'isprene. Ma ite t'an nadu pro nos tratare goi, su chi at esser santu it'at fatu, chi a mannai prima e poi a mannoi, ma mi ch'ando dae inoghe, cando non bi torro prus, e mi ch'ando dae inoghe, cando non bi torro prus. Finzas dae minore mi l'aian sempre nau a esser semper a bonu no mi ch'est mai ismentigau proite s'istiu no est mai a s'iberru no s'abiet semper aende a bonu imbetzes de su 'elu a die s'inferru ma mi ch'ando dae inoghe cando non bi torro prus e mi ch'ando dae inoghe cando non bi torro prus. Tue ite ses in artu e meda in prus a custa non ses biende bene ses diventande finzas surdu infatti non nos ascurtas prus comente atera borta ma l'ischiu bene finzas tue una pessona podet esser drittu o torta perdona a nois a totu nois carchi non mi ch'ando dae inoghe cando non bi torro prus. Cando issu como afirmabat Gesu Cristu una rughe italiana postu mi ch'an isciutu carchi crastu ma proite depimos esser totu nois a deper pagare cando chi una persona solu chi già